Jo, haut si mer am Interview vum Fifth Quarter mam Fred Geib, genannt Gabby. An du bass een vun eisen treiste, wann net esouguer deen treiste Supporter, och bekannt duerch seng schaarf Kommentarer heiansdo op Facebook, awer och heiansdo seng encouragéierend Comments. Wéi oft kënns du eigentlech d'Saison esou déi Matcher kucken? Jo, étant donné, dass ech schonn eng Zäitche pensionéiert sinn an am Fong soss net vill ze dinn hunn, ginn ech esou oft wéi méiglech Matcher kucken. Ech sinn net ëmmer onbedéngt zu Walfer, well ech heiansdo och emol eraussichen a gär zwee Matcher kucken, dat heescht en Dammematch virdrun, och emol zu Steesel oder zu Contern oder soss anzwousch. An da verfollege natierlech de Match vun eise Senioren um Handy, fir ze kucken, wéi et dann do geet a leeft. Dann kann ee sech ongeféier esou e Bild dovunner maachen, wann een de Score gesäit. An dofir, dat ass fir op déi Kommentaren zréckzekommen, déi ech heiansdo ginn, wou ech dann, ouni de Match selwer ze suivéieren, well en auswäerts ass an well ech eben dann net dobäi sinn, Mer sou kann ongeféier e Bild man a mer Froe stellen oder eventuell denken, hoffentlech geet dat do gutt aus. Voilà, an dann bass du awer och schonn jorelaang och mam nationale Basket verbonnen. Kënns de eis vläicht do e puer Saachen och dozou soen? Jo, ech si jo vum Ursprung hier sinn ech e Futtballspiller gewiescht. Ech hunn 27 Joer laang Futtball gespillt an ech sinn awer du wéi ech Gemierkt hunn, dass eise Fils net ganz enchantéiert war vun deem schlechte Wieder an éischter op eng Hal tendéiert huet. Wéi deen an de Basket komm ass, sinn ech dann du mat der Fra och heihinner komm an hunn dann Am Ufank e bëssen stoung ech och wierklech friem do, well d'Reegelen net mat deene vum Futtball iwwernee gaang sinn, konnt een sech dat net esou richteg virstellen. Hunn dann du si lues a lues agebonne ginn an de Veräin, eben doduerch, datt de Bouf gespillt huet an de sämtleche Jugendkategorien an sinn dann du mat erugeréckelt, fir unzefänken emol um Dësch ze hëllefen iwwer all déi Joren. Mëttlerweil sinn ech dann du vun der Federatioun kontaktéiert ginn, well de Fils och am Mini-Nationalkader war, fir unzefänken, fir och do mat ze hëllefen. An ech sinn dann och do mat eragerutscht, sou dass ech an deene, wou ech bal 40 Joer entweder zu Walfer an an der Federatioun oder nëmmen an der Federatioun praktesch iwwer sämtlech Chargen gaang sinn, um Dësch wéi op der Bänk. Dat hänkt ganz dovun of, wéi déi Saach evoluéiert ass. Am Ufank war ech praktesch nëmmen um Dësch, well do ass de Coach, deen huet keen Assistant, näischt gebraucht an esou. De Jugendkategorien ass dat och net esou üblech. Dat ass alles méi spéit komm, nodeem ass de Philippe Giberti hei op Walfer komm ass als Trainer, sinn ech lues a lues, well de Bouf och an de Kader komm ass, mat Dobäi agebonne ginn. Ech hunn ugefaang mat Terrain wëschen, wou ech op der Bänk sutz. Wann ech soss näischt hu brauchen ze maachen, hunn ech um Dësch gehollef op sämtleche Positiounen. An dat ass dann du weidergaang, bis ech dann du vläicht net onbedéngt Assistant Coach, awer Assistent vum Coach gi sinn, wat alles dat Administratiivt an esou vis-à-vis vum Comité oder vis-à-vis vun der Federatioun ubelaangt huet, do gelant sinn. Dofir och meng Preferenz, an dat ass a verschiddenen Halen esou, op eng extra Plaz ze hunn. Ech nennen dat mäin Troun. Hei zu Walfer ass et direkt um Stull vun der Haapttribün. Dat gëtt vu sämtlechen Arbitteren gëtt dat och gedult, well ech mech relativ roueg verhalen. Eng zweet Ursaach, firwat ech léiwer op esou enger Plaz sëtzen, ass, da kréien ech och mat kengem an eng Diskussioun oder Kaméidi op der Tribün. Well et gëtt jo all Joer gëtt et erëm Changementer an de Reglementer, wat vläicht net all Mënsch esou matkritt. A wann ech dann uewen am Publikum iergendwou sëtzen an falen domm Bemierkunge wat den Arbitrage ubelaangt, ma wat ass dat do da fir e Gepëffs an hei an do, kënnt dat meeschtens vu Leit, déi keng Anung hunn, dass. An der Mëtt, an der der Mordsaison d'FIBA Reglementer g'ännert huet. Jo, genau. An dat war nämlech och nach eng Fro, déi och vill Leit gestallt hunn, mir och gestallt hunn hei an der Hal, Firwat sëtzt hien ëmmer do? An du hues elo d'Äntwert direkt dorop ginn. Voilà. Wollts de nach eppes soen zum Schluss vun eisem Interview? Ech gehéieren och dohinner. Ech sinn säit all deene Joren, war ech ëmmer no beim Terrain, entweder um Dësch an iergendwéi enger Fonctioun oder op der Bänk, ob ech elo Statistike gemaach hu fir de Coach oder ob ech dem Coach soss Renseignementer ginn hunn, ech war ëmmer no dobäi. A mäin Haaptintérêt am Basket ass ëmmer gewiescht, och bei der Federatioun, d'Protektioun an d'Hëllef fir d'Spiller, méi esouguer heiansdo wéi d'Coachen. Voilà, an ech mengen, elo loosse mer dech och goen, wëll, bon, de Match ass nach net, du bass ëmmer ganz fréi hei, ne, fir wierklech, dass de deng, däin Troun ebe kriss. An dofir loosse mer dech elo och op den Troun erofgoen, ne. Merci fir den Interview. Gär geschétt.